DPC Partai Demokrat Banjarmasin mendaftarkan bakal calon legislatifnya ke KPU Banjarmasin di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara sebanyak 45 urang. Untuk keterwakilan babinian sebanyak 17 urang. Bahkan dari kalangan milenial wan profesional terpenuhi sekitar 30%. Sedangkan target perolehan kursi pada pemilu legislatif 2024 sebanyak delapan kursi di DPRD Banjarmasin. DPC Partai Demokrat Banjarmasin mendaftarkan bakal calon legislatifnya ke KPU Banjarmasin di Jalan Perdagangan Banjarmasin Utara sebanyak 45 urang. Untuk keterwakilan bebinian sebanyak 17 urang. Bahkan dari kalangan milenial wan profesional terpenuhi sekitar 30%. Sedangkan target perolehan kursi pada pemilu legislatif 2024 sebanyak delapan kursi di DPRD Banjarmasin. Demikian dipadahkan Ketua DPC Partai Demokrat Banjarmasin Edi Junaidi. Wayah ditakoni Prima TV usai berkas pengajuan bacalegnya dinyatakan lengkap oleh tim verifikasi KPU Banjarmasin tengah hari Sabtu 13 Mei 2023. Anggota DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan optimis target delapan kursi bisa dicapai lantaran bacaleg nang dipasang memiliki kekuatan di setiap daerah pemilihannya masing-masing. Alhamdulillah, hari ini kami tanggal 13 bulan 5 tahun 2003, jam 11 lewat 14 kami mendaftar dan berkas ini selesai, alhamdulillah lengkap. Selesai jam 12 lewat 14. Kursi masih seperti yang dulu, optimis 8 kursi. Sementara itu, Sekretaris DPC Partai Demokrat Banjarmasin Muhammad Sahreza menambahkan, sebelumnya terkumpul 56 calon, namun setelah dilakukan pertimbangan, maka bacaleg nang didaftarkan menjadi 45 urang. Kalau kesiapan hampir sama seperti sebelumnya, bahwa dari tahapan awal kami sudah memulai dari Desember tahun lalu, kami sudah membuka pendaftaran, akhirnya terkumpul 56 calon, yang akhirnya hari ini kita daftarkan 45 orang. Nah, kenapa dari 56 akhirnya muncul 45? Tentu ada banyak pertimbangan yang kami lakukan, baik dari DPC, DPD maupun DPP. Karena yang memberikan rekom tentunya adalah DPP. Dengan formasi saat ini kami yakin target 8 kursi akan bisa kami penuhi.